Nyanyuko lowu ntiyiso i ku ri a wu tolovelekanga, i nyanyuko wa xitshuketana, i nyanyuko lowu wu twalaka minkarhi hinkwayo loko album ya vona yi huma. A wu lawuleki, van'wamimovha va longoloka, va ba tibele exitarateni, va bombisa vuyimbeleri bya yena lebyintshwa. Social media yona i phulaniphulani. U huma eSaselamani kusuhi na ntlangu wa swiharhi wa Kruger. Epasini vito i Thomas Hassan Chauke. Loko khale a va ha ri kona, a tona vaviseka embilwini ya tona. Kambe masiku lawa swi nga va swi ri xihoxo xikulu loko u vula vito ra yena u nga vulanga leswaku dokodela. Inaka u tswariwe hi lembe ra 1952 ivi hi 1969 u xambirile a tirha efemini ya swiluva eHeidelberg eGauteng. Kusuka kwalaho u hundza Alexander laha a nga tirha eka feme yo aka tiyindlu no cela ti-swimming pool. Enkarhini wolowo Chauke u ve na nkateko wo dyondzisiwa ku tlanga katara hi malume wakwe. Tata wa Jesu, Xikwembu xa mina, ni ku khensa ngopfu hi musa wa wena. Hi 1978 Chauke u tlhelele kaya eSalema laha a nga simeka band leyi a yi ri na vahlaveleri va 13, kambe endzhaku ka ku famba ka nkarhi va sale va ri 5 ntsena. A va tlanga vuyimbeleri bya vona exikolweni, kungu ra kona ku ri ku hlengeleta mali leswaku ri va kota ku tlhelela eJohannesburg leswaku a kota ku kandziyisa vuyimbeleri bya yena. Endzhaku ko hlengeleta 140 rand u teke riendzo a ya Joni laha yena na vavasati va 5 va nga tshama eMidlands Zone 5 hi le Soweto, laha Mugqivela wun'wana na wun'wana wa Xikwembu a va chaya exitichini xa switimele leswaku va kuma mali yo kuma swakudya. Album ya yena yo sungula Chauke u hakeriwe 2 rand ntsena, hambileswi ku ya hi yena album leyi a yi xavisa swo vonakanyana. Loko a ta sayina contract na va Wear Records, u vone ku fike nkarhi leswaku a cinca mavitanelo ya yena kusuka eka Nyoresh ku ya eka Ximatsatsa, ivi a boxa ndzima ya yena ya Ximatsatsa ku fikela namuntlha laha a nga na Ximatsatsa number 35 eMajagani. Mina ni hlamarisa hi vakokwani vo talanyana, ni nga vona va nga tivi na ku. Dr Chauke u tshovele masagwadi yo tsandza vahlayi eka malembe ya yena ya swa vuyimbeleri, laha hi katsa 16 16 wa Tisama, Tisatma tinharhu na 10 wa masagwadi ya Xitsonga Music. U hloniphiwile hambi ku ri hi timasipala to hambanahambana. Vamatsalwa na vona a va n'wi rivalanga. U hloniphiwile hi gaweni ra madokodela hi University of Venda hi lembe ra 2010. Kusuka kwalaho Tshwane University of Technology yi n'wi rhambe tanihi muyimeri wa vona wa ximfumo eka ntirho wa vona wa ti-graduations hi lembe ra 2012. Ivi hi 2017 va xiximiwe hi ofisi ya president eka xiyenge xa The Order of Ikhamanga in Silver hi ku xixima no hluvukisa ririmi ra Xitsonga. Ntiyiso i ku ri vo tala hi kuma switsundzuxo na tinhlamulo eka vuyimbeleri bya Dr Thomas Chauke. Hambileswi tindlela ta yena ti tikombaka ti karhi ti pfuleka hinkwawo masiku, Dr Thomas Chauke wa ha kumeka Saselamani, ku nga vutshamo bya yena bya ximfumo. Va ka hina tanihi va Amazon Family Group hi mi tivisa leswaku ri swa hi olovela ku vika eka n'wina hinkwenu ku ri kusukela sweswi ntirho lowu wu ta vitaniwa Dr Thomas Chauke Annual Appreciation Show. Mzengwe, mintirho ha yi vona, mintirho ya wena ya vulavula masiku hinkwawo.